Durdung আৰু লাংকাইজান দুটা মিলি আমি আজি ইভিকশ্যন কৰা, আজি আমি ছাকচেছ হৈছে। টোটেল মানুহ তাত বসবাস কৰিছে প্ৰায় 247 হাউচেছ। এই গোটেইখিনি, এইটো যোৱা বছৰো আমি কৰিছোঁ, আজি দুটা বছৰৰ আগতে আমি কৰা হৈছে। কৰাৰ লগে লগে আগতে আছিলে 1600, 700। বহি লোৱা। 1600, 702। বহি যোৱা। আগৰবাৰ, নাই, নাই, 1600, 702 আগৰবাৰ আমি ইভিকশ্যন কৰিছোঁ। এইটো আপোনালোকৰ ৰেকৰ্ড থাকিব এতিয়া। এতিয়া বাকী যিবিলাক আছে, 247 হাউচেছ আছে দুটা বিল্ডিং, তেওঁলোকে হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। 1000 ফেমিলি হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। তাৰপাছত হাইকোৰ্ট গোটেইখিনি চাই, গোটেইখিনি ভাৰ্ডিক্ট দিয়াৰ পিছত, PIL case দিছে তেওঁলোকৰ, গোটেইখিনি দিয়া হৈছে, ফাইনেল ভাৰ্ডিক্ট যিটো দিয়া হৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফেভাৰ হৈছে, সেইটো তেওঁলোকৰ কাৰণে সেইটো ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি এতিয়া অৰ্ডাৰো আহিছে তাতে। এইটো তেওঁলোকক হাৰিলে, কেছ দিয়া মানুহবিলাক হাৰিলে। হাৰাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু লগতে আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ, আমাৰ deputy commissioner east Karbi Anglong আৰু superintendent of police east Karbi Anglong আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ গোটেই টিমটো আমি একেলগে গৈ আজি 247ৰ হাউচেছ আমি ইভিকশ্যন কৰা ছাকচেছ হ'ল। আমি যিবিলাকৰ বেদখল আছে কাৰ্বি আংলঙত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি বেদখল আছে, সেইবিলাকৰ আমি যিমান পাৰোঁ বৰ্ডাৰ এৰিয়া আমি ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু বিশেষকৈ আমি দক্ষ আৰু ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিম। তেখেতে গোটেইখিনি আমাক পৰামৰ্শ দিছে, যিবিলাকৰ ইলিগেল বাংলাদেশী মানুহবিলাক ইয়াত আহি যিটো বসবাস কৰে, কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি যিটো দখল কৰা যিমানখিনি আছে, সেই গোটেইখিনি ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি পৰামৰ্শ দিছে। সেইমতে আমি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ আৰু ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত times and against meeting কৰাৰ পিছত আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু সকলোৱে আমাক কোঅপাৰেশ্যন কৰিছে। আৰু প্ৰায় মানুহবিলাকৰ নিজে নিজে গুচি গ'ল, কাৰণ তেওঁলোকৰ মাটি নহয়, বেদখলে কৰিছে। গতিকে 100 প্লাছটো ইয়াৰ আগতে গুচি গ'ল। আজি 247 আমি আজি ইভিকশ্যন কৰিছোঁ, কিন্তু বাকীবিলাকতো ইয়াৰ আগত যিবিলাকৰ অফিচাৰ্ছবিলাক হৈছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ secretary, joint secretary, অফিচাৰ্ছবিলাক, SP, DC যিবিলাকৰ ছাইডত গৈছে, তেতিয়া তেওঁলোকে গম পাইছে যে আমি ইয়াৰ পৰা যাব লাগে বুলি, তেওঁলোকে নিজে নিজে গম পোৱাৰ কাৰণে বাকী 100 প্লাছ ফেমিলিয়ে ইয়াৰ আগতে গোটেইখিনি ঘৰ চৰ ভাঙি গুচি গ'ল। কিন্তু 247টো আজি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ দুটা মিলি আমি গোটেইখিনি ইভিকশ্যন কৰাত সক্ষম হৈছোঁ। বাকী আমি ক্লৰডুং আৰু খান বস্তি, এতিয়া PIL case চলি আছে, তাতে যিবিলাক ইভিকশ্যন কৰা নাই, সেই গোটেইখিনি আমি হাইকোৰ্টৰ যদি আমাক অনুমোদন দিয়াৰ লগে লগে আমি সেই গোটেইখিনিও আমি ইভিকশ্যন কৰিম। ক্লৰডুং আৰু যিবিলাকৰ বাকী আছে, তেওঁলোকৰ ক্লেইম কৰিছে যে আমাৰ মাটি পট্টা আছে বুলি। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মাটি তেওঁলোকৰ এলটমেণ্ট আছে বুলি কৈছে, কিন্তু সেইটো আমি গোটেইখিনি ৰেকৰ্ড চালোঁ, ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু আমাৰ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি ৰেকৰ্ড আছে, গোটেইখিনি চালোঁ, তেওঁলোকৰ ইয়াত পট্টাটো নাই। তেওঁলোকৰ সেই গোটেইখিনি পট্টাটো ডুপ্লিকেটৰ পট্টা। গতিকে সেইটো আমি জিকিম, সেইটো জিকাৰ লগে লগে তাৰ ইভিকশ্যন আমি কৰিম। তাৰ পিছত যাতে পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন আনিবৰ কাৰণে বৰ্ডাৰ এৰিয়া প্ৰটেকশ্যনৰ স্বাৰ্থত আমি কিছুমানৰ স্কিম লৈ আনিম আৰু লগতে honourable chief minister লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিম। তাত কিছুমান পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি তাত আঁচনিবিলাক কিছুমান আমি বঢ়াম। Specially border area গুদাম নহ'লে আমি গাৰ্ডেন চাৰ্ডেন এনেকৈ পাৰ্ক চাৰ্ক আমি ধুনীয়া কৰি বনাম। আৰু ক্লৰডুং এৰিয়া এইখিনি এতিয়া পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি এতিয়া পিলাৰ, আমি পাইলিং জৰিয়তে আমি এইটো কৰিম। এইটো আমি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। কালি পৰহি বা সেইটো বৰ্ডাৰৰ পাইলিংবিলাক আমি কৰিম, যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি 10,434 square kilometer above, সেই গোটেইখিনি মাটি যিমান পাৰোঁ আমি সেইটো যিবিলাকৰ ইলিগেল ইনক্ৰচাৰ আছে তেওঁলোকৰ এভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। কিবা আছে সুধিবলগীয়া? আমবাৰী এটা এৰিয়া, আমবাৰী এৰিয়াটো অলপমান থাকি গ'ল। সেইটো আমাৰ জইণ্টলি ছাৰ্ভে হ'ব, কালিৰ পৰা ছাৰ্ভে হ'ব। তাত যে আমাৰ নগাঁও নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আৰু হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্ট, ছাব ডিভিজনে তেওঁলোকৰ ক্লেইম কৰিছে ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি নে না হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মাটি, সেইটো এতিয়ালৈকে তেওঁ আইডেণ্টিফাইড কৰা নাই। গতিকে সেইটো কালি পৰহি, কালিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিব সেইটো ছাৰ্ভেটো। জইণ্ট ছাৰ্ভে হ'ব, সেই জইণ্ট ছাৰ্ভে শেষ ৰিপৰ্ট দিয়াৰ লগে লগে যদি কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি হয়, তেন্তে সেইটো সোনকালে আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। 10-15টা ঘৰ আছে। বেছি ঘৰ নাই, মাত্ৰ আমি হিচাপ কৰি 13 হাউচেছ আছে তাতে। সেই 13 হাউচেছটো যে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি আছে নে না হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মাটি আছে, যদি joint survey report পোৱাৰ লগে লগে আমি এদিনৰ পিছতে আমি এইটো Sir, Ambari Sonak thakla Civil Bazar sitame, Civil Bazar ke Karbi Anglong along lagi. Ya, Civil Bazar clear. Clear lo. Civil Bazar clear lo. Oh, clear lo. Sir, ano eviction ye dim longle khali dopik baji, lasi kopine council pen. Ladak pen Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum kaprek asai angdeng keklem ponji aphan itum chesik ponlo, lapen ke dak ke non tongsokot pen abang ke dak je pillar amukha abang ke piling kori po pulo. Jene flyover piling, la Brahmaputra piling ason hedi. Pine 100 meters aso piling a rod tame 25 mm, 30 mm, lason a rod si dak bipo, laso pensi dak permanent jate pillar abang ke doji aphan itum bor-i pon. Lapen ke hala dak itum kamatha ke jongsi permanent doji pulote Karbi atum jongsi komane alongle phelang, inglong aso atum jongsi komane alongle phelang kadore atum do pulote alangtum dak revenue department pen chingvailo, lapen latum aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council pen allotment kipiji aphan itum bor-i pon. Lapen lapu Langkaijan tame, kali lapu Khan Bosti pen jutu kuniri. Lata ta PIL case pidet, lasi halatum PIL case tame lake alangtum pulo itum patta do. Seta itum gutei angton Karbi Anglong Autonomous Council lang pakalo, ingchap pakalo, lake patta ave. Lasi hala tame prapjin pen High Court jongsi nelitum aphan hukum nangpilo pulote, ba nelitum jongsi alangtum kipi a PIL case pen nelitum ta documents pithailo, jongsi nelitum aphan jongsi laso hukum nangpi pen pulote nelitum hala kedo-an a building tame nelitum ko aphrang ason claim-ji aphan nelitum chesik pon bomlo ba pon-et ateng lo. Lapen hadak abang ke non prapjin pen non abang ke nelitum dak tovar bonai bom. Tovar bonai bomlo hadak lapen ke hala dak police ma pedoji abang thang name hala police break isi TRL-lo lapen ke nelitum Chief Minister pen ta chingvailo, dak border area outpost lapen thana kebi aphan nelitum chesik pon bomlo. Lapen hala dak ke kejui adim, non arboretum ason kejui adim kalite dak godown ason kebi ponji aphansi Khan Bosti lapen ke la jutu kunini abang klem pon. Lapu area abang ke jongsi keduk atum mane longle phelang kave, halatum jongsi, dak jongsi itum aphan itum dopo dak ke. Itum si dak dopo, itum rong chekimpo. Rong chesem ke itum dak si dopo pulote, alangtum amekar atum ko-an ma do, jemano cha do nangji. Alongle rai chot pen amat dode po ke la akaprek mumchon aphan pidet pu abang ke lake, itum abang ke kroi ke. Jongsi dovekji pu abang lo pulote lake, itum Karbi Anglong Autonomous Council pensi akejoi pen longle apatta tame pathai pon. Pini ami, jak ami atum ke nangphan ke darang ason si chojor tekang. Kejor mande latum patta avedet. Lo. Darang ason patta ave si forest alongle le. 20,000, laso si chiri chojor tekang. Patta ave thangta ave mati. Latum patta ave pusi hala dak lang pakalo ke. Ha duplicate patta si lasi High Court ta PIL case si pida lasi rejected lo mati. Rejected pensi lasi pini dak eviction along aphan, eviction aphan itum aphan pin nangpilo ke. Lasi nangtum tame la, media atum tame, Daniel tame, holo Rongpi tame, jongsi doji pulote nangtum piso so cheponlo dak tamo. Longle ke chiri phokep tame, chiri pharo isi tame, Digonto ta do tamo dak. Ada press club apa, office bi de bino dak. Ada longle nangpipo dak. Chok, sir. Pini arju dolang ma. Avelo, sir. Acha, sir. Ne isi aning choningri abang ke di, la media, methang la, leng teman media abang. Je, inutvet amonit atum aphan hang are pen la, non la, isi a-party atum aphan pangton are abang ke la abang ke, chokche dani. Hangji te non ason, halatum banghini aphan kehang chot ke chokchelo. La netum Team Karbi Anglong aphan nangtoi do, nanghang nangpo. Lalu netum MLA nangchetoidunji. Mane neli methang nangde na, dam nangde damthuji. Ade EM nangtoidunji. Non halatum banghini dampo netum aphan thang mak be, akoi nangpi are ke pu. Lasi lason abang ke chokche dati. Pini isi alam isi mi pinpur ru dak nangpilo asong atum. Atum social media along theklongpo. Hala Khorsing Teron pen chenglok, Soi Rongpi atum, Gobindro Rongpi atum, lapen KSA, dak, SSC KSA atum, lapen ke hala Padma Teron atum memorandum neli hamang. Vangdetlo lahai, La jitu niki APDCL kebi alam neli bai jak klarsap pen thanlo pen alangtum ta thanlo. Thandet pen aphi abang ke ta ke rong asor ko vang thupaklo, bang 60 pak do. Rong asor, la rong asar atumlo lapen sorkari armo atum ke lake bivek nangpo dak ke, bibe pulote non ason dak Klurdung pen Langkaijan ason je dak Karbi atum si hadak non ke han birik tame, la han amkhan tame latum chonamdun nangkok. Lapen hadak ke halatum alongsi ako hajira ta chodun nangkok. Netum an ta hopu area ta asonlo, je Naga atum si bang hala ta aphrang TR G lang. Halaso aloksi aphrang a Chief Minister si 500 bigha sose. Anke Firoz Khan atum si, hala aloksi Dudu Khan pen Firoz Khan alok latum aloksi 500 bigha sose. Okay. Chiri halatum si non abang ke han akhiti, rubber akhiti atum klembom. Saint John. Saint John. Saint John. Saint John. So pen latum 2000 bak bigha do. Lasi latum abang pini abang lo la rong asar atum anta latum chetheklonglo. Soi Rongpi atum tame, la Robindro Rongpi atum abang theklonglo latum along jitile. Latum abang ke nephan pinpur lo pilo nangli. APDCL aphan la hodai serang lo aphrite. Netum chunet, chuhet ta chiklo jongti pho pra. Ta arni kachingtang. Kachingtang ma chiklo jonni aphrang le. Arni kachingtang ma hajira chodunlo. Lahai angmum giding atum alongsi chodunlo ma inut sarpi market thilo to. Hodaksi. Ya alongle ta non ason ke kepilo, arleng atum si kahodailo. Kejor pen, apota avepin ta kepilo non ason, ako ador ta, pine 500, 10,000 ta kepi. Kepilo ke inut ta a-Karbipi ke hodak ke apran dam nangjui. Ako itum arleng atum ke hodak atum ke, hodak atum alongsi chongdat dun nang. Lake dak ladak alongsi laso APDCL atum aphan longle pilo pulote, itum aphan ladak ta thanlo alangtum ta. Voreng avarsai dak pinan atum ke longdun. Inut banghini kipu dolo he. Tuliram Terang pulo dak ke voreng avarsai chot ke longle pi nangne. Are dak alongsi ilitum la APDCL atum aphan longle pi pen Karbi Anglong Autonomous Council ta revenue longdun pulote, kopi dak ke heno doji ma. Dak ke. Dak jongsi hodak area ten tovar pen chenglok. Hala dak pen tovar pen chenglok. Lapen de dak free electricity kelong. Oh, lahai ke hala dak amonit atum dak voreng avarsai lahai kelongdun. Pilo alangtum heno dak ma la. Alanglitum abang ne kachoningri abang ke lapu, Tuliram Terang. Nangli ke MLA keman tanglo. Ansi doctor atum heta doctor Jayanta Rongpi amat ta pulo. Hala alangli CEM ta ro secretary ta dolo, lapen ke Elwin Teron ta do, Dhorom Teron atum ta do, netum hala ta drafting committee pu isi meeting kangni ho. Je hadak Karbi Langpi ke alangli MLA ningkan 15 kedo si, hadak si kepilo Karbi Anglong Autonomous Council pen MoU ta ave. Thang aje tokte. Voreng avarsai longle. Lapen hadak kheti siti keklemnon atum ta thangna ke hadak kheti kedo atum ta halaso Langpi, halaso ke Karbi Langpi ke hala ta ke ASB atum si ke APDCL parali. Halatum thangna ta pipe. Khuti moron, khuti poron ta thangna pipe. Plus voreng avarsai ta pipe. Lapen free connection ta pipe. Lapen ke Jayanta Rongpi pu ateng te, hoi huse privatize aphan si, kele private company aphan si kepiji, Kolkata amonit aphan si kepiji pu ma. Hala abang ke halatum ke kroidundedet si kipu. Kali kala ma, Taro Sangma atum ipu. Oh, Jayanta Rongpi si lake ex MP si nangthanlo. Alang din ahut ke akejoi pen pidet. Karbi Langpi, dak ke border area ka protection kosonlo. Pini bang 60 sose neli along kevang. A sorkari gaonbura atum rong asar atum ke kipu ke. Jongsi la pipe pulote bang ke mo kejut ke lak Dillai an ke Greater Nagalim pusi dak ke nang-irthupo dak ke. Bang bom bang bom ke. Lasi border kachoprotect ji atovar ke laheno sar pusi nangpo. Lasi nangli bang ke lake aphi chiruiri pusi nangpo. Alangtum ke alangtum ta dak thekang longlo he, amonit atum kevang gute anta dak ingkak. Chandra Kathar pen chenglok latum gute angton rong asar atum si vang. Lasi lason social media along dam pen je dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan akoi kipi. Are latum kisuman amonit atum dak la flyover nangne pu ding nephan memorandum nangpi mati lake. Dak arniso raji ta flyover pilong. Flyover dolo pulote lake dak amonit atum ke arniso re pu dak Diphu town kedo atum ke. Ite nang Diphu pen chenglok Guwahati pen chenglok Delhi, Delhi pen chenglok angtan, India pen angtan an ke flyover si 100 kilometers, 150 kilometers, 200 kilometers anta dodo. Ko lake flyover angse lo ke ente dak ke. America anta flyover angse lo ke ente tiar ke. Dak adung ha ilitum India adung, Thailand ke dak ke kilometer sa flyover dolo ke. PIL anta case pi. Lasi neli kachiningriji abang ke development apharman lapen voreng avarsai apharman abang lapen border protection ji apharman abang ke controversial abang ke pavedet nangji lapen nangtum social media atum ta laso abang ke hanghedet nangji. Neli hala Biswanath live atum aphan chiningri abang ke inut banghini aphan hangchompo, la Team Karbi Anglong atum aphan ahok he alam nangpebokret abang ke laso klemkledetji pu abang ke neli chiningri. Ete nelitum ta akeme aphan, akeheno aphan le klemji kali, akeme aphan si klem. Lapen ke mo jongsi final lo pulote itum chingvai chingsai pensi koson ma kemeji. Lahai abang ke nelitum ta ko budi sore nelitum chepechoiji. Karbi Anglong ke thekere abangphu abangphu abangphu. Lasi neli ahin pen ke la-an heno, lasi border aputhak lapen hemprek aputhak, border protection aputhak, voreng aputhak, lapen ke akaprek kaprek development sai angdeng kedeng aputhak, kachingthur amo sai angdeng kedeng aputhak, lapen hemprek aputhak. La phli pho aputhak abang ke ilitum abang ke politics klemkledet si keme. Lapen nanglitum, nangtum Karbi atum angselo, nanglitum reporter atum ta abi ta Karbi, neli bi ta Karbi angselo. Lasi nelitum ta movement pen kevang angselo. Non la MLA Dorsing Ronghang pen chenglok, lapu Amarsing Tisso pen chenglok, la Longsing Tokbi aphrang Karbi Lo Charli Asong konchunbang pen chenglok, movement pen kevang angselo nelitum ta. Phathe kejang atum angselo nelitum ta. Lasi lason a-controversial abang ke vanvedet nangji. Ilitum abang ke pini pulote nelitum van nang chingki. Flyover kebi apot jongsi nang jongsi phak-ok arji pulote, a-flyover abipin apin ta phak-ok-e, te pini abang komchet kali ma kelang. Aphrang aphrang flyover anve ako ta phak-ok lo ke. Lasi neli kipuji abang ke lason nangtum la miolo nangtum ladak portal news pen lahai kebi ke seta lason inut banghini aphan a-personality klem pen laso abang ke nangtum hanghedet nangji pusi neli chini. সবে আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছো যে কাৰ্বি আংলঙত border area protection আৰু অলৰাউণ্ডাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে সদায় আমাক সহায়িতা কৰি আছে। আৰু মই বিশেষকৈ ডিফু press media, Diphu club, press club আৰু কাৰ্বি আংলং প্ৰেছ ক্লাবক আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছো। আপোনালোকে সদায় আমাক কোঅপাৰেশ্যন কৰে, আমাক সহায় সহযোগিতা কৰে। আৰু এটা টিম হিচাপে কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙৰ বেদখলবিলাকৰ নাইকিয়া কৰাৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙৰ নতুনকৈ যুৱক যুৱতীবিলাকৰ সংস্থাপন দিয়াৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে সদায় আমাক সহায় সহযোগিতা কৰি আছে। আৰু সেইবিলাক আপোনালোকে পাব্লিচিটি কৰিব যে কাৰ্বি আংলং, যে আপোনালোকে ইয়াত লোকেল চব news paper, local মিডিয়াবিলাক আছে, এতিয়া press media, electronic media, চব আপোনালোকে এতিয়া লোকেল আছে। গতিকে আপোনালোকে কাৰ্বি আংলঙৰ ওপৰত অলপ নিউজ কৰিব, যাতে নিগেটিভ নিউজ নকৰে, সঁচা কথাবিলাক আপোনালোকে লিখিব। তাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ, সকলোকে পুনৰবাৰ ধন্যবাদ দিছোঁ, আপোনালোকে আজি এই ইভিকশ্যন ড্ৰাইভটো আপোনালোকে সহায়